Nyob zoo, hnub no ces saib pab me tuav qaub. Ntses qaub ncaug nrog ziab puas tau hov koj hais pem. No ces yog phim koos kaim. Hov no ces yog nqa, ces yog ntses. Hov no ces yog maum caum tawg. Me caum, me caum. Hov nej tim no peb tus no ib tshiab, nej no ces vam tooj. No phab ib tshiab. Koj yuav yus tias muaj 50 phav los mam qhia. Nyiaj. Nag hmo lawv twb nyuam qhuav toob ib hmo sawv ntxov ces nws los ntawm kuv ces kuv muab nws coj tuaj. Nej xav muaj teeb meem los muaj riam ntawm kuv tes nkawd txhob hais kuv ntau kuv nplho ua mus rau. Kuv tsis xav tua koj xwb, yog koj me zog mas. Ntses huam dhau ces noj cov pos toob ntoo ntawd. Khib vam tooj tiag tiag lawm. Li yog plawv na. Lub txiv, lub plawv, nej twb muab cov ntoo tshais tas, lub plawv. Cov ntoo tshais tas. Hu rau ntses, hu ua tsis ntses. Mam li, me yuav los yom no. Tub Yaj, koj xav yog zoo nrog Tub Yaj los los? Koj paub hais tias kuv nyiam koj mus cas kuv muab koj npe npas thwv li cas ntsia no. Tim ntse li. Kuv cov paub pab mam laib ntawd kuv tseem hais tias kom da qhia yog leej twg da tsis npham yuav mus pauj kev ntxim xiab. Kuv nyiam kom nyob es muaj ib tug nkauj tuaj ua heev coj heev tuag rau yus es cia nrov li no sib ntaus yam no ntshe yus. Peb thiab nees los ces muaj rau. Ces muaj rau lawm. Muaj peb mus caum ib. Yog, cas maum da mas txawv xaj. Ob diav maum qab. Ces muaj yog tib lub ntxov. Ntses ces twb luag tsis kav xyum muab thaij na. Li ua maiv nplais mab no no. Ntxim qab tiag. Tuaj zaum no tsis tau noj qaub ces kuv qhia rau nej tias xiam li os. Xab xab. Ua ntsim los. Tsis ntsim cov ib nta kua txob ntawd mas. Me tsav, puas tau haum? Xyov. Hais pas dej pheej li ib diav maum ntxiv li. Tsis tau. Lawv leej twg tau pab thaij ntses sawm ntses ntses cov qaub no rau kuv seb. Cov kua ib yam los xwb na. Kuv qhia rau mej has tas ib tsis ntsim li os. Tuav kom tag peb mam ua ib zaug xa kiag mus na. Qhov no yog peb li nej nqhis nej yog lam yuav noj ib li. Lawv xa tau los los. Yog xa tau los, yog xa tau los cas tsis coj. Xav tias tsis vwj li nkawd, saib ces rau kiag saum ko xwb. Ua koj rov qab. Noj thwm cai. Ua tau qhov tiav no los koj. Daws yog a. Daws los? Daws tsis? Txhob mam deb. Tsis qaub los? Peb noj no dhau. Cas koj yuav mus txhav tag npaum koj thiaj los ntawd na. Koj niag pom dub dub. Muaj rawg los? No, hais lus txawv tiag tiag cov ntsis. Tus pem no tsis qab no mas nws tsis koom siab kiag, nws muaj ib co txawv txawv noj ntag. Noj me nyiaj. Noj, kuv twb tsis noj mas txav. Nej tsis noj mov ntxuag los? Noj, koj tsis noj los me nyiaj? Txhob txaj muag, noj kiag hab. Qhov no tsw qab mas ua tsw qab ib leeg puag tim qab txees tim no. Tsw qab ua tim qab txees tim no, tsis koom nrog lawv. Seb cov no no. No tuaj noj fawm na. Dawb thiab tsawb thiab npau thiab, qab tom no thiab. Ua no yog zaub. Ces cas npauj niam muab ob lub xov tooj niam. Koj nag qis los ua yuav ntuj cas ib lub niam ib lub ib leeg ib lub li ntuj. Niam saib raws nyias lub xwb. Cov kua txob no ntxim qab kawg. Yuav me caws li. Me caws tus, cov neeg loj mas hais peem ntej. Ntawm koj. Tsawb, peb, kuv tsis noj fawm ne. Fawm kaij du lug a. Fawm kaij du lug ais tais thiab fawm mus ne, yog ais. Tsawb, ceev nqaij qaib pob. Tsawb dag xwb. Ceev nqaij qaib tab sis muab mus cov no tsis txaus. Tsis muaj, nws muaj cov ko na. Swb los nram no. Tsawb mas tais xub thaib no. Ob tug tom no nyob deb deb lawm. Cog cov zaub koj nthuav zawv. Ha. No kuv noj khaub poob no. No kiag. Chim ces Kiag txoj kev no rau pem kiag, kiag. Ho ces thaum uas twb tag lawm mam li thaij dua. Ua tsawv thiab. Tus tom no thiab. Ob tug no xub tag ob tug no. Cas tsis los yom. No ces tsis lwam li yom, nyiaj tsuas lo li. Tais tseem tshuav tshuav ha. Coj tus thaij, thaij mas laib tas. Coj pab no pem ncig tab laj, coj pab no mus ncig tab laj peb xab na. Peb tsis pais center lawm. Cas hais cas tsis tawm los ho, leej twg yuav mus yuav sawv kub? Yuav mus yuav sawv kub na. Tab sis tsuas pom ncig xwb tsis yuav no. Peb yuav mus ncig tab laj no. Hais koj tsis muaj kas nyob no. Ces peb kuj los saib khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws Hmoob xos.